Lakon esperansa no ta'uk, fiar de'it ba Maromak. Dala ruma ita hasoru obstákulu no dezafius ne'ebé maka'as até halo ita hamosu pergunta ba ita-nia an rasik. Dala barak ita enfrenta dezafiu moris ne'ebé maka'as no ita hanoin Na'i Maromak dook husi ita. Ita sente Maromak la justu mai ita. Ita husu ba Maromak, tebes Maromak preokupa mai ita bainhira ita hakilar ba Maromak? Buat ne'ebé ita sente mak nunka pasa ba iha tilun sira hodi ema la rona. Ema hotu konsege sente lakon esperansa iha sira-nia moris no sente ta'uk, maibé ha'u hakarak dehan de'it katak ita serví ba Maromak ne'ebé bele salva ba nia oan sira. Ita haree iha Bíblia, profeta Jonas lakon esperansa no ta'uk. Profeta Jonas hetan salvasaun husi asidente ne'ebé lori nia ba besik iha mate. Nia iha laloran boot nia leet bainhira nia halai husi Na'i Maromak nia haruka. Ema sira ne'ebé hamutuk ho profeta Jonas hatene katak laloran boot ne'e mai husi Na'i Maromak. No karik sira soe tun Jonas ba iha tasi laran, maka laloran tasi sei hakmatek. Profeta Jonas besik mate iha laloran tasi nia leet. No situasaun ne'ebé perigu liu akontese bainhira ema soe tun nia ba tasi. No baleia boot tolan tiha nia. Maibé ho dalan milagrozu Na'i Maromak salva nia iha ikan nia kabun laran. Jonas halo orasaun, Maromak rona nia no salva nia. No bainhira nia rekoñese katak salvasaun mai husi Na'i Maromak, no Maromak salva nia. Basá nia to'o konfiansa no fiar ba iha Maromak. Nune'e mós ho Sadrake, Mesake no Abednego lakon esperansa no ta'uk. Liurai Nabukodonosor husi Babilónia harii estátua boot halo husi osan-mean ne'ebé agora daudaun ne'e hetan iha área Iraque. Nia halo serimónia adorasaun ba estátua refere no haruka ema hotu atu hakru'uk adora estátua refere. Konsekuénsia ba hirak ne'ebé la kumpre mak ezekusaun do morte no fogo, ka mate iha ahi laran. Sadrake, Mesake no Abednego kontra liurai. Sira kontra maske liurai ameasa sira, sira prontu mate duké sira hewai ou nega sira-nia Maromak. Bíblia hateten mai ita katak ahi han ema sira ne'ebé mak lori sira na'in-tolu tun ba ahi-matan. Maibé, wainhira liurai bá haree sira hamriik iha ahi laran, no ahi la han sira. Liurai mós haree iha ahi laran iha ema na'in-haat. Ida-ne'e signifika tanba Maromak rasik hamriik ba sira iha ahi laran, no salva sira husi ahi nia manas. Na'i Maromak rona sira-nia lian no salva sira, tanba sira fiar no sira ta'uk ba Maromak de'it. Nune'e mós ho Daniel lakon esperansa no ta'uk. Profeta Daniel sente mesak no lakon esperansa i ta'uk bainhira ema hatama nia sai leaun nia hahán, tanba la kumpre orde husi liurai. Iha ema balun nu'udar liurai nia gabinete ne'ebé la gosta Daniel, sira planu atu buka Daniel nia pontu fraku, atu sira bele kontra Daniel. Maibé sira la konsege. Bíblia hateten Daniel privadu ida ne'ebé bele tau konfiansa. Sira la hetan razaun atu kontra Daniel. Tanba ne'e sira husu ba liurai atu foti desizaun katak durante 30 dias la iha ema ida bele adora ba buat seluk, só ba liurai de'it. Sé de'it mak kontra liurai nia haruka ou orde ne'ebé liurai fó, sei hatama ba fatuk kuak ne'ebé nakonu ho leaun. Bainhira Daniel hatene ida-ne'e, nia nafatin halo orasaun hanesan baibain. Nune'e, nia mak sai ema primeiru nu'udar leaun siak nia ai-han. Maibé Maromak haruka ninia anju hodi taka ou falun leaun nia ibun, nune'e leaun labele tolan Daniel. Bainhira liurai haruka hasai Daniel, Daniel nia kondisaun normál. Bainhira enkontru buat ne'ebé mak mundu hateten dehan mate, Na'i Maromak haraik moris. Ida-ne'e akontese ba Daniel, tanba Daniel tau konfiansa tomak ba iha Maromak. Na'i Maromak hatene ita sei hasoru dezafiu ne'ebé maka'as. Maibé situasaun perigu oinsá de'it nunka akontese mai ita. No ita sei la sai hahán ba leaun, ita sei la monu ba laloran ne'ebé forte, no ikan sei la tolan ita. Bainhira mosu problema, no ita lakon esperansa i ta'uk, iha momentu ne'ebá, ita tenke fiar de'it ba iha Maromak. Na'i Maromak sei foti ita hanesan Nia halo ona ba Jonas, Sadrake, Mesake, Abednego no ba Daniel, no hanesan Nia halo ona ba ó no ha'u iha Kalváriu nia tutun. Jeremias 29, versíkulu 11 hateten nune'e: Basá ha'u hatene planu ne'ebé ha'u iha ba odi ko, nune'e Maromak nia liafuan. Planu kona-ba dame ho pás, no la'ós planu dezafius atu fó ba ó futuru ne'ebé nakonu ho esperansa. Tanba ne'e, bainhira ita lakon esperansa ka ta'uk, fiar de'it ba iha Maromak. Moris ne'e la'ós de'it viajen simples, maibé Na'i Maromak haree ba loron aban no ba ita-nia futuru. Na'i Maromak prepara ona futuru ne'ebé naruk no dalan ne'ebé naruk mai ita. Keta ta'uk no keta lakon esperansa. Fiar de'it ba Maromak. Ba ema ne'ebé tau konfiansa ba Maromak, fiar mak sai sentru ba dalan moris nian. Basá susesu no moris mai husi Na'i Maromak.